Inilah dia proses memperbaiki gilingan bakso. Oke bos, ini adalah apanya, helpernya. Pak, kalau mau dibawa Pak, ini mati aja Pak, nanti bahaya. Numpang foto Pak ya. Ini proses apanya rusak ini Pak? Oh, bautnya kendor Pak ya. Ya, ini proses memperbaiki mesin gilingan bakso. Oke. Ini Mas Usup yang memiliki gilingan bakso. Oke. Wah, ini tepung. Oke, ini Mas Usup, penggilingan bakso. Mas Usup, kalau Anda mau memesan, ini dia nomor HP-nya. Jangan lupa ya guys, dipencet subscribe-nya ya. Ini bakso yang udah digiling ya Pak ya? Ya. Oh, ini yang udah digiling. Nah, ini udah siap. Ini mesinnya lagi rusak ini. Udah siap Bang ya? Oke, udah siap. Oke, uji coba. Tes. Udah selesai memperbaiki. Oke. Uji coba ini. Perbaikan. Oke, udah selesai. Kalau menggunakan penggilingan hati-hati ya guys, karena tangannya ini ada pisunya ya kan, bahaya. Butuh keahlian ya Pak ya, butuh keahlian. Bukan sembarangan sebagai operator gilingan ini. Oke, mantap. Ya, ini karena udah selesai perbaikan, menggiling bakso pun udah selesai. Ini proses pencucian. Inilah proses perawatan namanya Pak ya. Ini kalau selesai dicuci dengan bersih, mana baut-baut yang kendor dikencangkan agar kualitas bakso yang dihasilkan tetap higienis ya. Jadi kalau selesai dia dibersihkan. Bu, nanti giling ya Bu. Ini adalah proses perawatan ya. Lagi membersihkan. operator. Jadi bang, setiap kalau selesai dibersihkan gini bang ya. Oke. Inilah namanya proses perawatan.
perawatan ya kan Bang. Mana tadi pot-pot kendor dikencangkan. Ini dia. Adalah gilingan bakso sup yang berada di pajak Aikenopan Labura. Baju merah ya. Ya ini toke. Wah, stoknya banyak. Ya, stok tepung. Wah, toke. Ini yang punya gilingan, bakso sup namanya ya. Oke, udah bersih. Oke guys ya, jangan lupa pencet subscribe-nya ya. Inilah dia proses pembersihan atau pemeliharaan yang berada di pajak Aikenopan. Oke, yang satu sudah bersih. Oke, udah selesai. Inilah dia proses perawatan penggilingan bakso. Nah, ini mas-masnya ini ya, pekerja keras ini. Mulainya jam berapa nih Bang ya? Mulai startnya Pak? Jam 4 pagi Pak ya? Oh, jam ini jam 10 udah tutup Pak ya? Waduh, pekerjaan yang apa ini jam 10 udah tutup. Mulainya jam 4 pagi. Oke, inilah tokenya lagi ngitung duit dia. Wih. Oke guys, jangan lupa dipencet subscribe-nya ya. Oke, makasih Pak ya atas videonya Pak ya. Oke. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam.